¿Qué tal amigos? Buenas tardes, bienvenidos a su canal. Esta tarde vamos a ver rápidamente lo que es un video sobre las lavadoras Kraken en este caso. Sí, son este tipo de lavadoras que pues son digitales y que vamos a ver dos aspectos en los cuales generalmente tienen falla, ¿sale? En este caso, estas lavadoras al tiempo de uso, no mucho, tienden a barrer lo que es el agitador. El agitador en este caso es como este, ¿sí? ¿De qué parte es donde se barre? Pues obviamente donde embona a la flecha, ¿sale? Que es esta parte de aquí. Ahí es donde entra esta flecha, que trae esas grietas que obviamente aprietan lo que es el eje para que no se salga. Sí, si se fijan, ahí ya no tiene forma, está completamente circular. Entonces vamos a poner lo que es el agitador nuevo, que ya tenemos por acá, que en pesos mexicanos, vean lo que cuesta, lo que costó acá en esta zona, ¿sale? El área de México. Si se pueden fijar, aquí ya trae lo que es el astriado, ¿sí? Más marcado obviamente, ya no desgastado como está el anterior. Simplemente pues vamos a colocarlo, que entre aquí a la flecha. Antes de eso vamos a meter lo que es el tornillo, porque después para hacer la apretada se complica un poco. Entonces vamos a poner lo que es el tornillo.